Amek i ttẓallan lanbiya meqbel? Hal lanbiya meqbel nabina Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni ttẓallan taẓallit i nettẓalla nekni tura akka-yi, akken i s-qqaren ad ibedd yiwen, rrukuɛ, rrafɛ min rrukuɛ, ssujud, ila axirihi, yeɛni ini-ak est-ce que ttẓallan am nekni neɣ xaṭi? Lḥaǧa tamezwarut ay aytma, ilaq ad neɛlem annu lanbiya akken ma llan, i'mer-iten Ṛebbi lɛalamin s tẓallit. Walatbaɛ n lanbiya akken ma llan, wakken i yumnen s lanbiya imselmen, i yumnen s lanbiya merra akken ma llan, ttẓallan. D imselmen, i'mer-iten Ṛebbi lɛalamin ad ẓallen, wa yenna-d Ṛebbi lɛalamin f Ibrahim ɛalayhi ssalam, yenna-d Ibrahim ɛalayhi ssalam: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا, kemmlem-as-d, ليقيموا الصلاة. Bac ad ẓallen, ttẓallan lanbiya. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin f Musa ɛalayhi ssalam: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة. Nni-as ẓallet, وبشر المؤمنين. Wa yenna-d Ṛebbi lɛalamin f Ɛisa ɛalayhi ssalam, yenna-d على لسانه: وأوصاني, menhu t-iweṣṣan? D Ṛebbi subḥanahu. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. I'mer-iten Ṛebbi lɛalamin ad ẓallen, ttẓallan. Wa yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam f Dawud ɛalayhi ssalam: أحسن الصلاة صلاة داود عليه السلام. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه. Llan lanbiya, i'mer-iten Ṛebbi lɛalamin بالصلاة, ttẓallan. Lkayfiya i d-qqaren lɛulama, tura wayi i s-qqaren, akken i s-qqaren, lkayfiya, amek i ttẓallan, est-ce que taẓallit-nsen tettemcabah i tẓallit-nneɣ? Nnan-d imusnawen, ahl lɛilm, الله أعلم. Ṛebbi ur ɣ-d-yenni ara amek i ttẓallan. الله أعلم, lkayfiya-nsen. Est-ce que ttẓallan am nekni neɣ xaṭi? Est-ce que taẓallit-nsen d dduɛa kan akka-yi? Est-ce que taẓallit-nsen d tisusmit kan akka-yi? Est-ce que taẓallit-nsen d ttafakkur, d ttadabbur, d lxucuɛ? الله أعلم. Ur d-iɣdir ara Ṛebbi, ur ɣ-d-ibda ara kan ctay. Illa annu, nnan-d baɛḍ lɛulama, illa نوع من الشبه ɣer tẓallit-nneɣ. Illa zi-s akka نوع من الشبه من الركوع والسجود ɣer tẓallit-nneɣ. Fa yenna-d Ṛebbi lɛalamin f Ibrahim wa Ismaɛil ɛalayhi ssalam: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين, ma d acu d-yenna? والركع السجود. Fa nnan-ak, atan deg tẓallit-nsen illa d acu? Rrukuɛ, waḥid ssujud. Meɛnata illa-d نوع من الشبه. Ɣer tẓallit-nneɣ فيه ركوع وفيه سجود. Wa yenna-d kadalik Ṛebbi f Dawud ɛalayhi ssalam deg ṣṣura ibeddel: وخر راكعا وأناب. Lmeqsud-ayi خر راكعا, yeɛni خر ساجدا, yeɛni isjed. Walihada deg lmawḍiɛ-ayi tella akken i s-qqaren ssujud. Mi ara d-ilḥeq ɣer lmawḍiɛ-ayi, ad isjed. Fa lkayfiya amek i ttẓallan lanbiya, ad ak-d-nini a yemma, الله أعلم. Ṛebbi i iɛelmen amek i ttẓallan. Walakin ربما فيه نوع من الشبه, ɣer tẓallit-nneɣ, من الركوع والسجود. Wi أولا. ثم ثانيا, ay aytma, ilaq ad neɛlem yiwet n lḥaǧa. Ṛebbi جل جلاله, ayen i yeffer, ayen ur ɣ-d-ibin ara, ayen ur ɣ-d-iwḍeḥ ara, ɛelmet yiwet n lḥaǧa, annu ur nesɛi ara lfayda ma yella neɛlem-itt. Wa illa lukan tella lfayda ad neɛlem amek i ttẓallan, lukan ibeyyen-aɣ-tt-id Ṛebbi. U lukan ibeyyen-aɣ-tt-id Nnbi. U Ṛebbi ur ɣ-d-ibeyyen ara amek i ttẓallan. U Nnbi ur ɣ-d-ibeyyen ara amek i ttẓallan. Bimeɛna, ur nuḥwaǧ ara ad neɛlem amek i ttẓallan. Ur nesfayad ara ḥetta annu lukan ad neɛlem amek i ttẓallan. D acu i ɣ-ihummen nekkni? Ihumm-aɣ annu ur nettwamur ad neẓẓal. I'mer-aɣ-d Ṛebbi ad neẓẓal. Wannu nettwamur annu ad neẓẓal akken i ɣ-d-inna Nnbi: صلوا كما رأيتموني أصلي. ونقطة إلى السطر. Iɛmer-aɣ-d Ṛebbi s ṣṣalat, amek ara neẓẓal, ibeyyyn-aɣ-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam taẓallit-nneɣ, teẓẓallem akken i tettwalam ttẓallaɣ, walan ṣṣaḥaba amek i yettẓalla Nnbi, neqqlen-aɣ-d amek i yettẓalla Nnbi, nettẓalla, walillahi lḥamd walminna wa ccukr. Idan, tayi, ayetma, i d lǧawab i wayetma-tneɣ i ɣ-d-iseqsan amek i ttẓallan lanbiya.